Къурдалий кирликле бери школ къатына. Танг атмай халкъ алайгъа жыйыла да, миндириле да, элтдиле да вагоннга къуйдула. 15 кюн, тохта, 8-инден 25-ине дери баргъанбыз биз. Ненча кюн болады ол? 15 кюнюрек. 10-дан артыкъ. Мартны 25-инде тюшгенбиз алайгъа. Алайны аты къазахча Ючюнчю тогъай дейле. Тогъай деп, энди мында шу сууну барып, былай бурулуп къоюн этмеймиди? Аны тогъай деп къазахла анга айталла. Ючюнчю тогъай къазахчады. Къызылкъум степге элтип тюшюрюгюз. Бир жерде Аллах жаратып, крома степь, сора времянка чыгъып кетгенле, былай аланы къарачайлагъа ишлетгенле. Ала бизден 6 ай алгъа кёчгенле. Алагъа времянкала ишлетгенле. Ортасында бир таханчыгъы землянка, эки къыйырында эки таханчыгъы, сора анга агъаччыкъ узатып, юсюне къамиш атып, топуракъ тюймей этип. Кеселе кеси жыланы да анда. Сора ол времянкалагъа уа юч-тёрт семьяны къуялла. Андан къарап, тёгерекде степден башха бир зат кёрюрге болмайды, степ, ичерге суу жокъ, кюйдюрюрге отун жокъ, ашаргъа азыкъ жокъ. Бирси кёчгюнчюле Алматагъа, Тюркистаннга, Къызылкъая жанларына тюшгенле. Ала эллеге тюшгендиле да, ётмек паёкчукъларын алгъан этгендиле. Биз ётмекни ийисин да кёрмегенбиз. Сухой зынтхы болса да, не зат болса да, бир затны келтире да, аны да энди станция Сырдарья деп барды, аны бла бизни ортабыз 120 километр. 120 километрге тюелени нанимать этип, Къазакъмдан, Улазыкъдан чыгъарып, алай берелле. Аллай тапсыз жерге тюшгенбиз, бек аман жерге. Адам кёп къырылгъан алайда. Кюннге алты-жети адам ёлюп, ол ёлюкню иеси бир кружка къудур табып бералмаса, къабыр къазалмайды киши. Ма алай, сора ёлюкню жууаргъа суу да жокъ. Жокъ. Кел, кел, къырма. Юсюнде ол не? Юсюнде не халы бар, кийимчиги бар эсе да. Ол юсюнде болгъан кийимчиклери бла элтип къабыргъа алай салып къойгъан болмаса, аны жууаргъа суу да жокъ, ичерге суу да жокъ. Тюе арбагъа бир бочканы салып, Сырдарья, река Сырдарья бизден 25 километр ары. Андан бочка бла суу келтирип, элге аны юлеширге кюрешди. Ол энди къайры жетер эди? 47-й годха дери каналда суу тохтаталмагъанла. Канал имени Кирова. 47-й годха дери сууну тохтаталмагъанла каналда. Ичерге суу жокъ, река Сырдарья, 25 километр, андан тюе арба бла суу келтирелле. Эки бочка келтирелле, андан челек жарым да элге юлешелле да, ол суу жетмейди элге. Хар кюнде а эки бочка келтирип турады, но жетмейди. Вот алай бир къыйынлыкъда жашагъанбыз. Сора мени уллу къарындашым баргъан заманда ол арба чархла ишлерге бара баргъанлай ары киргенди. Арбагъа чархла ишлерге. Ол заманда трактор жокъ, машина жокъ. Атчыкъла мадарып, арба бла совхозну жумушу алай эди, андан башха неме жокъ. Артда монтёр болуп ишлеп тургъан. Сора 47-й годда каналда суу тохтатхандан сора сухарып, адамла бир жерге байландыла, не артып да ёсдюрдюле, будай да ёсдюрдюле. Быйыл манга къазаргъа къояды да, биз къол бла къазаргъа кюрешебиз. Сора экинчи жыл совхоз аны кесе алады. Аны сюрген бириси жокъ, трактор. Бизге башха жерде береди. Сюрген жерде кеси жаратады. Ма алай къыйынлыкъда жашап, Турдукъ, сора артда иги болду. Суула келдиле, тохтады, суу тохтады, каналны сугъарып тебиредик. Мен да поливщик болуп да 3-4 джыл ишлегенме. Артда арбачы болуп да ишлегенме. Стройкада да бир аз ишлегенме. Сора андан сора, ол тирлик битгенден сора адамгъа мал да зайып, къой-эчки да къурап, тууар да къурап, андан сора зашауубуз тап болгъан эди. Ары дери уа бизден къыйынлы зерде бир киши да болмагъан. Сора эркинлик чыкъгъан бла къайтып да келдик бери. Болдуму?